Кыпыда исласисны. Кулӧмдінса Помӧсдін сиктын котыртлісны снегоходӧн ордйысьӧмъяс. Мугоровинын нёльӧдысь нин чукӧртчисны татшӧм спорт сикас радейтысьяс. Пырӧдчисны 26 морт, кыкыс на пиысь Сыктывкарысь. Трассаын налы ковмис венны мытшӧдъяс. Та кадӧ снегоходъяс сибдылісны лым пиын, жугавлісны. Сӧмын ордйысьысьяс пыр отсалісны ӧта-мӧдлы. Вермасьӧмъяс дасьтӧ сэтчӧс депутат Михаил Анатольевич Шомысов. Четвёртый год мы проводим соревнования. Нёль во нин ми нуӧдам вермасьӧмъяс. Кык кольӧм во сиим миян землякъяслы, кодъяс пырӧдчӧны спецоперацияӧ да дорйӧны чужан му. Ми налы бурсиам, мед воасны гортас дзоньвидзаӧн. Вермысьяслы вичмисны юмов козинъяс. Медводдза местаысь 50 кило сакар, мӧд места шедӧдысьлы 25, а коймӧд местаысь 10 кило. Мероприятиеын петкӧдчисны артистъяс, нӧшта вӧлі и сёян тыра пызан. Организаторъяс корӧны ставнысӧ и локтан воӧ нин. Ордйысьӧмыс мунӧ март тӧлысьын медводдза шойччан лунӧ.